Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: أفضل الأعمال الصلاة في أول وقتها. Виридалай афзал амал кпӀунин вахтунин кьиляй ийизвайди я. Имам Бухаридин гьадис я, Пайгъамбардивай عليه الصلاة والسلام хабар кьурла, виридалай Аллагь-Тааладиз пара кӀанзавай амал вуч я лагьайла, икӀ лагьана: капӀ вичин вахтунда авунвай. Яни алимри лугьузвайвал, яни геж ийидайдавай савабар тӀимил жезва. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام экуьнин капӀ гьа фажр алукьун кумазни мичӀизамаз ийидай тир. Яни ахвар кум авуна геж хьайидаз ахпа авурлани капӀ геж хьанвачтӀани, амма кьиляй авун саваб пара я. Ва гьакӀни нисинин капӀ Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام рагъ кукӀвал атана, и рагъ хъфизвай патахъ магърибдик са кӀус ян гайила башламишдай тир. Ва асрни жуван экъин жув кьван хьайила ийидай тир Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, ва няни магърибни рагъ хъфин кумазни югъ аламаз. Ва вад лагьай иша капӀни рагъ хъфей пад, магъриб пад ярувал квахьна чӀулав хьайила, мичӀи хьайила. Ва и иша капӀ геж ийидай вахтарни авай, инсанрин, яни гьевесдиз килигзавай, галатнаваз хьайитӀа, фад ийидай тир. Ва са юкъуз лап йифен юкь жез са тӀимил амаз гежарна, лап гежарна. Гьа чӀавуз икӀ лагьана: иша кпӀунин виридалай хъсан вахт гьи вахт я лагьана, яни гежарун, йифен юкь жез са тӀимил амаз, гьа арада авун, эгер лагьана квез четин жезвачиртӀа. Яни жув тек яз хьайитӀа ва яки мискӀинда авач, жамаатдихъ галач, кӀвалин къене ава, гьеле ксанавач чун, галатнавач, гьевесда авазва, ахварал физвач, иша капӀ геж авуртӀа саваб пара я. А амай кпӀар вичин кьиляй ийизвайди гьа. Генани Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام нисинлай лап чими хьайила са кӀус гежардай тир, серин хьуй лугьуз, нисин капӀ. Ва гьакӀни гьадисда лагьанва, суфрадал тӀуьн эцигайла капӀ авай туш. Яни кпӀунал акъвазна, фикирар тӀуьна тежедайвал, гишин яз хьайитӀа, фу тӀуьна архайдакай ахпа ая.